Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 19, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Hakha khuapi ah doawknak fehpi tum. Thla nga sungah ralhrang 230 an tlansuak zo. Min Aung Hlaing a ralkap pawl ruahsannak a pe. Bangladesh thuneitu pawl in ARSA hotu paruk an kai. Motor retnak hmunpi a kang. Ukraine le Russia doawknak sosang ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Hakha khuapi ah doawknak fehpi tum. Chin ramkulh Hakha khuapi lak doawknak thu thawn pehpar aw in CNO, CNDF i Vice President pakhat Salai Peter Thang cun a hnuai lam vekin a sim. Tui dinhmun i CNF, CNA i thusimnak nei theitu Salai Htet Ni i simmi cu kan theih duh zetmi ṭongkam a si. Salai Htet Ni cun Chin ramkulh Hakha khuapi telin Chin ramkulh zaten ralhrang um nawn lonak ramkulhpi si a ṭul thlang, tiah a sim. Tu vekin Chinland Council pawl i kilvennak hmunram sungah operation fehpi an tummi cu kan i Chin Brotherhood pawl i operation in bawm tluk rori in kan ruat. Chin Brotherhood operation thawn a caan bang aw zet i cangvainak an tuahmi hi Maha Byuha diktak i cangvainak tuahmi a si. Falam khuapi kan lak thei hlan i Hakha khuapi an lak thei a si hmanah kan thinlung diktak in kan lungawipi ding. Fighting, tiah CNO, CNDF i Vice President pakhat Salai Peter Thang cun CNF, CNA i thusimnak nei theitu Salai Htet Ni a ṭongsuakmi cu amai Facebook cahmai parah a tarlang. Thla nga sungah ralhrang 230 an tlansuak. RFA thuthang suahnak hmunpi pawl i hminsinnak an tuahmi vek a si len ralhrang council pawl in lo thei lo i tualsung mino an kaih hnu training an tuahpinak a ṭum khatnak ihsin a ṭum riatnak tiang March ni 19 sun tiangah ralhrang council sungin minung 230 tlun an tlansuak zo, tiah an sim. Ralhrang council pawl in training a ṭum khatnak cu a liamcia 2024 kum April thla ihsin an rat thawh hnu thla nga a rei hnu ah 2024 kum August tiang i ralhrang tlansuaktu pawl an si. Hi thu ah RFA thuthang suahnak hmunpi pawl cun a tlun i hminsinnak kan tuahmi pawl hi Myanmar ram pumhuap i cangvainak tuahtu le ralhrang doawknak fehpi rero laitu PDF, tlangpar ralthuam kai le hmunram um thuthang pawl i an phuansuahmi sirhsan i kan tarlangmi a si. Hi ralhrang tlansuaktu sungah pakhat tete i tlansuaktu an um vekin a burpipi i tlansuaktu khal an um. Tanintharyi peng sung i hrambuntu ralhrang council pawl i Khamaya 558 i ralhrang minung pahnih khal a liamcia February ni 19 sun ah Dona ralthuam kai mipi ralkap kut ah an rak pe aw. Ralhrang council pawl i Khamaya 558 sung i ralhrang hotu Caw Saw Wui khal in hi ralhrang tlansuaktu minung pahnih pawl hin training kan ṭheh hnu ah kan tlansuak sal ding tiah an rak rel dah. Kan i ralhrang council pawl dinhmun in caan ṭha kan nei ahcun mipi ralkap kut i pe aw dingah a hlan khan ihsin theihter awknak kan rak nei ṭheu. Hmunram thenfainak kan tuah caan khalah siseh, caan remcang kan hmuh caan khalah tlansuak thei dingin hmalaknak kan nei ṭheu. Cuih tlunah caan ṭha kan hmuh a si ahcun kan hman laimi ralthuam meithal, cerek le bom pawl kentel kan tum. Ziang ruangah ti len cuih ralthuam pawl kan kentel thei a si ahcun ṭangkhawm mipi ralkap pawl lamin laksawng in pe ding i cutin kan nung khuasuak thei ding tiah kan ruat, tiah Khamaya 558 sung i an hotu ralbawi Caw Saw Wui khal in a rel. Hi thu pawl thawn pehpar aw in thufiang fai thei dingah ralhrang council sung i thuphuangtu ralbawi Zaw Min Htun hnenah phone thawn pehtlaihnak kan tuah nain tuihsun i tiang zianghman sanlennak kan ngah hrih lo. Ralhrang council pawl hin lo thei lo i ralhrang hna ṭuanternak cu a liamcia March ni 10 February 2024 kum ah khan official zetin thusuahnak an rak tuah. Cuih hnuah a hmaisa bik dinhmun in lo thei lo i tualsung mino an kaihnak le training peknak an run thok i tu ahcun 2025 March thla tiangah training a ṭum 11nak tiang a kim zo. Tui dinhmun ah training a ṭum riatnak tiang a ṭhehtu pawl cu ralhmai khalah an kuat rero zo, tiah RF Media i an report mi sungah an tarlang. Min Aung Hlaing in a ralkap pawl ruahsannak a pe. Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ram pumpui huap ih kan sun zomi leiram le hmunram khuapi pawl la thluh thei sal ding ih davawknak a fehpi theitu ralhrang officer le an kut hnuai ralthuam kai pawl hnenah dinhmun sinak khaisannak, degree peknak le an phutawk laksawng kan pe ding a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a kut hnuai ralthuam kai pawl hnenah ruahsannak a pe, tiah Naypyidaw ralhrang thuthang pawl ih an simmi cu Yangon Khit Thit thuthang in an phuang. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ram sung ih rualremnak le remdaihnak a um theinak ding a thupi tuk thlang ih ralhrang council sungtel zate dinhmun in Myanmar ram sungah ṭuanvo nehsawh zet ih hna nan ṭuan theinak dingah le ralṭha zet ih davawknak nan fehpi a ṭul thlang. Cuvekin ralhrang council sung ih hruaitu pawl dinhmun khalin mai nunnak hman ui loin ṭuanvo nehsawh zet ih a ṭuantu ralhrang sungtel kan sun zomi hmunram le khuapi pawl la thluh thei sal ding ih davawknak a fehpitu ralkap le officer pawl dinhmun khaisannak, degree peknak le hmailam caan ah hahdam zet ih an um theinak ding tiang an phutawk laksawng kan pe ding a si. Ralhrang council pawl dinhmun in tuih 2025 kum sung rori ah khuapi le hmunram kan sunmi zaten nan lak thei a si ahcun nan dinhmun sinak khaisannak, degree ṭhaṭha peknak le neta in nan nuntu khuasuak theinak ding tiang laksawng kan lo pe ding. Kannih ralhrang hin kan thutiam kammi parah kan ding ih tunaite rori khalah kan sun zomi camp fate le kakin camp pawl a la theitu kan ralkap pawl hnenah an phutawk laksawng tangka kan rak pe a si. Cuih tlunah ralhrang council sung ih vanzam mawngtu pawl dinhmun in davawknak kan fehpimi sungah kan ral pawl umnak rori ih bom a thla theitu pawl cu laksawng ah tangka kan lo pe ding a si. Ralhrang vanzam mawngtu pawl dinhmun in nan innsang pawl khal kanmah ralhrang council pawl ih umnak camp-pi sungah an um thei ringring ding. Cumi hrang khalah siannak kan pek zo a si. Tuih dinhmun ah nan tantami nan innsang pawl khal inn le lo ṭhaṭha le rawl thawthaw in kan cawm rero a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Naypyidaw ralhrang thuthang ah a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a ra lai dingmi December 2025 a si lo hmanah 2026 kum January thla sungah Myanmar rampi hrilawknak tuah dingin hmalaknak a nei zo ih Myanmar rampi hrilawknak a thlen hlanah Myanmar ram hrang ih ṭuanvo la rero laitu ralhrang officer le ralhrang council pawl dinhmun in kan sun zomi khuapi le leiram a ranglam ih kan lak kir sal theinak dingah nasa sawn in hmalaknak nan tuah ding a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun forhfialnak a nei, tiah Naypyidaw ralhrang thuthang cun an phuang. Bangladesh thuneitu pawl in ARSA hotu paruk an kai. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ralthuam kai sungih an hotu Ataullah telin tlunlam hruaitu minung paruk pawl cu Bangladesh thuneitu pawl in a liamcia March 17 sun ah a rak kai, tiah Bangladesh thuthang cun March 19 sun ah an phuang. Cuvekin Bangladesh ram sungih thuneitu pawl khal in ARSA hotu pawl cu kan kai ngah rori a si, tiah an sim ve. Bangladesh ram ih neihmi thuthang hrampi pakhat cun ARSA ralthuam kai pawl kai thluh thei dingin Bangladesh ram sungih thuneitu pawl in nasa zetin thlingthlaknak an tuah hnu ah tuvekin Muslim ralthuam kai ARSA sungih an hotu Ataullah telin an tlunlam hruaitu minung panga pawl an kaih theinak a si. Bangladesh ram pawl ih an kaihmi sungah ARSA ih an hotu Ataullah, Mostak Ahmed, Salimullah, MD Asmatullah le Hassan pawl an si. Hi Muslim ralthuam kai an kaihmi zaten Bangladesh thuneitu pawl in thuṭhennak zungah an hruai zo ih an sualnak vekih hremnak pe dingah hmalaknak an nei rero lai, tiah kan thei. ARSA sungih an hotu Ataullah tla cu Yakha ramkulh Mawngtaw hmunram sung ihsin Bangladesh ram Cox's Bazar district sungih um Muslim raltlan pawl umnak ih a feh lamah Bangladesh ram sung thuneitu pawl ih an rak kaihmi a si. Tuvek in kaihkhih tong ARSA ih an hotu sungin minung panga pawl khal Kawhbawza District sung ih um Muslim raltlan pawl umnak kem ih an um lai ah Bangladesh ram sung ih ṭuanvo neitu pawl ih an va kaih thothomi an si. ARSA sung ih an hotu Ataullah tla cu an pawlkom sung ih an hotu minung panga pawl thawn tong aw dingin Bangladesh Kaboza hmunram sungah a thleng ih mawhnak nei lo tualsung mipi pawl hrem dan ding, anmai hlawknak hrang tangka an ngah thei dan ding, ziangtivekin davawknak kan fehpi ding tivek pawl thu an rel tum. A tlun ih ARSA sung ih an hotu minung paruk pawl thawn pehpar awknak a neitu raltlan pawl umnak kem sung ih Muslim Muniruzzaman khal an kai tel ve tiah kan thei. Hi ARSA ralthuam kai pawl tla cu Myanmar ram pumhuap ah le a hleice in Yakhai, Bangladesh hmunram sungah nasa tukin cangvainak tuahtu an si ih mawhnak nei lo tualsung mipi tampi khal an that zo tiah Bangladesh ram ih neihmi thuthang hrampi pakhat cun March ni 19 sun ih an report mi sungah an tarlang. Motor retnak hmunpi a kang. Thailand ram Mae Sot khuapi, Thailand le Myanmar ramri pehtlaih awknak nambat 2 lilawn kiang ih um Thailand Custom Department pawl ih an laksakmi motor retnak hmunpi cu nasa tukin meisa kangnak a suak ih cumi ah motor phunkim 200 tlun an kang ṭheh tiah Thailand ram thuthang le Mae Sot khuapi ih um Myanmar mipi pawl cun an sim. Mae Sot khuapi ih um ramri thil phurtu pakhat cun ni 18 March 2025 zanlam nai 7 le minit 30 tlukah Thailand le Myanmar ramri pehtlaih awknak Mae Sot khuapi ih nambat 2 lilawn kiang ih um Thailand Custom Department pawl ih an laksakmi Japan motor retnak hmunpi cu nasa tukin meisa a kang. Hi meisa kangnak ruangah motor phunkim 200 tlun a kang thluh. Hi meisa kangnak hi nai 2 sung a rei. Khuapi sung ih um meiphal motor hmuahhmuah in meisa a kangmi cu an va mit. Meisa kang cu nasa zetin a lang. Hi motor pawl hi Myanmar ram lam ih an kuat tummi motor retnak hmunpi a si tiah an sim. Ziang ruangah hi meisa kangnak a suak timi cu theihfiang a si hrih lo. Ṭuanvo neitu pawl khal in meisa kangnak ruangih a ruang thei dingah nasa zetin zinzoinak an tuah rero lai tiah Mae Sot khuapi ih um ramri thil phurtu pakhat cun a sim. Ramri ih um company pi cang neitu pakhat khal in Kayin ramkulh, Thailand le Myanmar ramri pehtlaih awknak Myawaddy peng sungah Thailand ram ihsin an kuat tummi pawl hi a hleice in Japan motor pawl an hmang ih motor le motor thilri pawl cu Thailand ram ihsin Myanmar ram Myawaddy khuapi lamah man ol zetin an tolh lut ih an zuar ṭheu. Tui meisa kangnak ruangah ramri ih um motor le motor thilri pawl cu a hngawng ban lo ding. BGF kat ihsin motor le motor hrang ih hmanmi thilri pawl an tolh lut. Tui meisa kangnak cu Thailand ram pawl ih an kaihmi motor pawl an retnak kudawng khampi a si. Hi motor pawl hi Thailand rampi hrangih sumpai le lonnak cu a si lo. Asinain Myanmar ram lam ih an kuat tum lai ih an kaihmi pawl a si. Hi motor kangmi sungah dan lo ih an tolh luh tummi a tam. A dang motor le motor thilri hleitlawi pawl cu zianghman a cang lo tiah ramri ih um company pi cang neitu pakhat ih a simmi cu Thailand thuthang in an phuang. Ukraine le Russia do awknak sosang. Ukraine ram ih neihmi ralthuam retnak kap nawn lo dingin Russia President Putin le Donald Trump thurel tlangnak an nei ih nazi 1 hnu ah nasa sawn in Ukraine le Russia karlak ah do awknak a suak tiah AP thuthang cun an phuang. Hi thu ah Ukraine President Volodymyr Zelensky cun Russia pawl ih bom an thlakmi ah tuamhlawm awknak sizung khal a siat. Russia President Putin cun Donald Trump thawn thurel tlangnak an neihmi kahcolhnak a lungkim lo ruangah tuvekin bom in thlakmi a si. President Donald Trump thawn thurel tlangnak an neihmi ah Ukraine ram hnen ih bomnak petu pawl in an bommi ralthuam pawl an colhsan thluh lo ahcun kahcolhnak kan tuah thei lo ding tiah President Putin cun a sim. Hi thu pawl hi kannih Ukraine le European ram pawl khal ih kan dokalhmi a si. Russia ram pawl in Ukraine ram ih neihmi ralthuam retnak kap nawn lo ding ih lungkimnak an nei ih rei lo te ah tu vekin Russia ram pawl cun Sumy ih um tuamhlawm awknak sizung telin tualsung mipi umnak inn pawl cu drone 40 tlun thawn bom in thlak, tiah Ukraine President Volodymyr Zelensky cun a sim. Russia defense hmunpi lam khal in Ukraine pawl ih kahmi drone 57 cu tlunlam boruak ah kan kap puak thluh ih drone 35 cu Kursk ramri pehtlaih awknak ah a tla puak. Ukraine ram pawl ih drone bom thlaknak ruangah Kursk northern ih um petrol zungpi pakhat khal meisa thawn a kang, tiah Russia defense hmunpi lam cun an sim ve. Russia ih nitlaknak lam ih um Kursk hmunram pawl cu Russia pawl in an la thluh thei sal zo. America ram aiawhtu palai hrekkhat pawl khal a liamcia tlawngkai ni khat sun ah Ukraine ram sungih ṭuanvo neitu pawl thawn tong aw in thurel tlangnak an nei ih cumi ah ni 30 sung kah colhnak tuah dingin an lungkim, tiah Reuters thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.